Country P, welcome to Brekete Sports for Enterprise TV. My name na Christian Aniagboso. As we dey do am here, Country P, na here we from dey carry all the ogbonge happenings for world of sports for Nigeria, for Africa, and for obodo oyibo. Country P, make I just remind us kpakpakpa say anywhere where you dey, abeg make you dey like all our social media platforms. For Facebook, for X, as we dey call am, for Twitter, for YouTube at Enterprise TV 7. Make you like, make you subscribe, make you share. If you get comment, make you drop for comment section. Kpakpakpa, make we just waka go straight to obodo oyibo because na there big big things dey happen. Though make I just remind us say e dey also dey happen for Naija because NPFL e go happen this weekend. Country P, where we dey start from? We dey go straight to Germany. German Cup final, e dey happen this weekend. Country P, one of my guy, he say you believe say Xabi Alonso, he go still do the thing. Country P, I dey always dey tell us say world of football, football no be wetin we dey talk for outside. Na 90 minutes na im dey finish am. E go happen this weekend. Kaiserslautern versus Bayer Leverkusen. E go happen this weekend when dem wan play German Cup final this weekend. Country P, that one na big match wey people, everybody dey look because you remember Xabi Alonso, I dey talk about Bayer Leverkusen, as dem lose UEFA Europa Cup the other day. You believe say dem go use this one, make dem use am welcome their spirit back, make dem take redeem their name, according to one of my guy. Say dem go use this one, make dem use am redeem their name, make dem use am cheer themselves. Say at least dem say at all at all na im bad pass. Say Xabi Alonso, dem go win this cup. Country P, that one na after 90 minutes for weekend, na we go know. Kpakpakpa, make we just waka comot for there, make we go straight to Spain because matches, e go happen this weekend. Which match we dey talk? We wan talk about La Liga. La Liga go happen this weekend. We go see Girona. Girona, that one dem go play am today. Girona go host Granada. That one go happen today. Other matches, other fixtures wey go happen for La Liga. We go also see say Osasuna, dem go host Villarreal this weekend. Real Sociedad go host Atletico Madrid. We go also see say na Almeria, dem go host Cadiz. Country P, all this one na big big things, big big matches wey go happen this weekend. Real Madrid go host Real Betis. Country P, make we just watch out, make we look out for all these big matches wey go happen this weekend. Country P, we also see say Getafe go host Real Mallorca. All this one go happen this weekend. Celta Vigo versus Valencia. Sevilla go host FC Barca. You know as FC Barca, you know as dem with Sevilla dey do because I no gree, I no gree. At the end, make we see how dem go take come outside. Country P, you know say as season be now, season don dey round up. Country P, who go win among these people? Country P, just two kind, make you just watch out. Make we watch out how everybody wan take use am finish the season. Portugal Cup, dem go play am this weekend. E go happen this weekend. FC Porto versus Sporting. Country P, who you believe say na im go win between FC Porto and Sporting? This one go happen this weekend. Country P, in fact, na on Sunday e go happen. Make we watch out, make we see, because as e stand now, everybody wan carry cup anyhow anyhow. Dem say at all at all na im bad pass. Na so dem dey talk am for Warri yonder. Country P, make we also comot for there kpakpakpa, make we waka go straight to France. French Cup, e go happen. We dey talk about French Cup. French Cup go happen this weekend. Country P, Olympique Lyon versus Paris Saint-Germain. When you hear the Olympique Lyon, you go remember the likes of Alexander Lacazette. You know as he dey do im big big things. You also remember when you talk about Paris Saint-Germain, I dey talk about PSG. You go remember the likes of Kylian Mbappe. You remember say Mbappe, he say as this season dey finish, e dey comot, but we never know where e dey go. Make we never talk am for here, Country P. We dey talk about French Cup final wey go happen this weekend. Olympique Lyon versus Paris Saint-Germain. Country P, who go carry the trophy? We dey talk about the match wey go happen this weekend between Olympique Lyon and Paris Saint-Germain. Who go carry the trophy? You remember Luis Enrique, you know as him with him men dey do. I talk about coach of Paris Saint-Germain. You know, as we talk am before, I say their player, I dey talk about Kylian Mbappe. As he dey do him big big things. This one na match wey be say na him be last match before he comot for PSG. Country P, who you think say na him go carry the trophy? Kpakpakpa, make we just comot for there. Make we just waka go straight to England. English FA Cup. E go happen between two brothers. One of my guys say na two sisters. Dem no be brothers. Two brothers. Manchester City. Dem say dem dey call them the Citizen. Manchester City versus Manchester United. This one na big one wey go happen this weekend for England. Country P, who you think say na him go win? Who go win? Who go win among these two brothers? Who you think say na him go win for FA Cup. Who go win FA Cup this season between Manchester City and Manchester United? You believe say Pep Guardiola and im men dem, dem go shock Erik ten Hag this weekend? Country P, who you believe say na im go win? Who go carry FA Cup this weekend? Country P, make we just look out for that match because na big one for two brothers. Big one, big one for everybody. Big one because we dey look say, shey you believe say Guardiola, they go carry another trophy join the English Premier League trophy wey don carry? Country P, na another match wey be say everybody dey look out for. Make we comot for there kpakpa, make we also waka go straight to Scotland. Remember, Scottish Cup final, e go also happen this weekend. All this one, everybody dey try make dem at least make dem hold something, make dem hold something. As dem dey sing am for yonder, dem say make you hold something. This one, everybody wan hold something. Everybody wan carry trophy. At all, at all, na im bad pass. E go happen between the Celtic versus Rangers. These two people, remember, Scottish Premiership, na two of them, na dem drag am, na dem drag am. I dey talk about Celtic and Rangers. Country P, who you believe say na im go triumph? Who you think say na im go win between Rangers versus Celtic? I dey talk about Scottish Super Cup, Scottish Cup final wey go happen this weekend. Country P, these two people, who you think say na im go carry the trophy at the end of the day? And already tell us, no be wetin we go talk for here. Na after 90 minutes, when referee don tell us say 90 minutes don complete, Country P, we go know who go be champion among the two of them. We dey talk about Scottish Cup final between Celtic versus Rangers. Country P, make I just remind us, papa, say anywhere where you dey, make you dey like all our social media platforms. For Facebook, for X, as we dey call am, for Twitter, for YouTube at Enterprise TV 7. Make you dey like, make you subscribe, make you share. If you get comment, make you drop your comment for comment section. Papa, we also waka come back to our obodo because they say no place like home. When monkey travel, as he go obodo oyibo, he look, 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 he say no place to chop banana. I need to go back to home. They say no place like home. Make we come back to our obodo because na Naija na im be our obodo. Country P, NPFL, e go happen this weekend. Country P, Kwara United go host Remo Stars. Lobi Stars, they go host Akwa United. Country P, Rivers United go host Sporting Lagos. You know wetin Sporting Lagos and Rivers United, each time they face each other, you know how they always dey do their thing. Plateau United versus Niger Tornadoes. Katsina United go host Shooting Stars. Country P, Enugu Rangers versus Bayelsa United. Sunshine Stars, they go play Bendel Insurance. We also see say Kano Pillars, they go host Doma United. Country P, Abia Warriors go host Enyimba of Aba. Country P, all this one na big big matches wey go happen today. But also remind us say Heartland of Owerri, they go host Gombe United. Country P, all this one na big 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 matches wey go happen this weekend. Country P, make you tell us your prediction. Tell us wetin you think for all the matches, all the fixtures wey we get. We dey talk about, we start from German Cup, we enter La Liga, we enter Portugal Cup final. We also talk about French Cup final. Country P, English FA. Country P, who you believe say na im go carry, na im go be champion among these competitions? Country P, na here we wan gbadun for today's show. Anyhow, anyhow, by the grace of God, on Monday, we'll carry all the ogbonge happenings for world of sports, for Naija, for Africa, and for obodo oyibo. We'll carry am come show. I say bye bye for now. Enterprise TV, a tradition of truth.